Yaꞈ nyi teˇ geh ha lehˬ ha k'a naꞈ k'awꞈ toˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha g'a geh shiˍ ve sheˍ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peuˬ le, venˇ baˆ g'awˇ shiˍ pa le bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a. Co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ nyi chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ haꞈ shaˉ leh, ga laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon teˇ hpaˍ a shu yawˇ htaꞈ kuiˬ ve hk'e naꞈ laˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi chi teˇ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hpaˍ nawˬ ceˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ ceh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi yehˬ k'a chi ve teˇ maˬ hawˉ lo teˇ geh peu taˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, yehˬ k'a awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ awˬ ceh hpehꞈ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uˇ suhˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ shaˉ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ te biˇ maˇ te hawˆ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ peꞈ baˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ shiˍ, ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon lawˬ laꞈ k'awꞈ toˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha yaꞈ la leh, ga laˇ leh chehˇ laˇ leh awˬ hoˉ te laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji te leh, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ bon lawˬ kuiˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ leh laꞈ toˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hkawˇ lawˇ htaiˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ toˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ hpawˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui kaꞈ nyi leh, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ hui te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga laˇ ve awˬ hk'aw bon naꞈ laˇ sheˍ. Lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ va taˍ leh mvuhˇ kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha hawˉ chiˇ mvuh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw hoˉ kaꞈ teˇ geh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve, 359 maˬ ve, ngaˬ hui teˇ pawˆ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ lo. Ngaˬ hui a poˍ peu-eˬ tuˬ huˉ maˇ g'a hehˉ le, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ mui a ve teˇ hpaˍ k'o tuˬ huˉ maˇ g'a hehˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ mui a leh teˇ geh a yoˬ le. Caˇ law mui a teˇ hpaˍ k'o, maˍ leh le, hk'e k'o oˉ k'oˍ guiˇ la tuˬ law mvuhˇ hpeuꞈ a. Hk'e k'o ngaˬ hui mui a leh teˇ geh a chiˇ mvuh a yoˬ le. Ngaˬ mui naˍ baꞈ 359 maˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ le. Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ la, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Hui daꞈ tuˬ chaw ziˉ nyi g'a htaˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yawˇ hui maˇ geh, ngaˬ Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aw lo le, ngaˬ hui shehˍ ma g'aw la tuˬ yoˬ le. Yawˇ htaꞈ htaiˇ ve teˇ tawn awˉ lawˉ g'aw tcuh leh le, awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ Laˇ huˍ ve k'awꞈ g'aw tuˬ yoˬ. พระวจนะที่จะมาถึงในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ในพยากรณ์บทที่ 4 ข้อ 9 ถึง 10 นะคะ พยากรณ์บทที่ 4 ข้อ 9 ถึง 12 ค่ะ สองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลของงานดี ด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อขอตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนที่นั่งที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลง และไม่มีผู้อื่นพยุงยกเขาให้ลุกขึ้น อันหนึ่ง ถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกัน เขาก็อบอุ่น แต่ถ้านอนคนเดียวจะอุ่นอย่างไรได้เล่า แม้คนหนึ่งสู้คนเดียวได้ สองคนคงสู้ได้แน่ เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หามิได้ Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve maˇ k'oˆ kaꞈ le, yehˬ k'a awˬ suhˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve cuˇ yiˍ piˇ ve le, ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve le, ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve le, ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ, ka naˉ awˇ te leh 12 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve le, ka naˉ uiˍ ve awˇ, ka naˉ k'awˇ te leh 12. Chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ leh kanˉ te ve lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ kehˉ awˬ bon tawˆ la maˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ paiˍ ve k'o, awˬ nu ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ paiˍ ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Kaˆ jaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ chawˇ cawˬ ve chaw lehˬ, teˇ geh zuhꞈ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ leh laˇ piˇ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh la hpehꞈ tuˬ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chaw lehˬ, sho k'ai tuˬ yoˬ. G'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ leh g'awꞈ taˍ ve aˉ caˆ hkeh lehˬ, hk'a sha sha maˇ chiˆ k'ai peuˬ. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aw lo le, ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve le, i ce ve naˍ hkaˇ bon yawˇ ve yaˇ caˉ daꞈ leh, teˇ hkawˇ k'a leh chi la tuˬ yoˬ. เพลงที่จะร้องนะคะ ชื่อเพลงว่ารักพิเศษนะคะ Uˇ jaˇ ve yoˬ leh, liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon k'awꞈ laˇ piˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a k'awꞈ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve a shu g'aw k'ai ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve pawehˇ k'oˆ ve a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ caˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, maˇ te maˇ hpehꞈ leh, maˇ heuˆ maˇ hpehꞈ leh, shu heuˆ mawˬ leh heuˆ ve, shu laꞈ k'awꞈ toˆ mawˬ leh toˆ ve hk'e le ceh te leh, a yeˆ uiˍ ve pawehˇ tehꞈ maˇ shawˍ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve pa taw k'o, ngaˬ hui a yeˆ uiˍ ve pawehˇ tehꞈ maˇ shawˍ ve pa taw k'o, ngaˬ hui hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o, heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve pawehˇ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, aˬ htoꞈ ma pa taw a yeˆ uiˍ jaˇ ve pawehˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw daꞈ kehˬ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, heuˆ daꞈ ve pawehˇ leh laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh le, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh, teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon le daꞈ kehˬ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hkui teˇ yanˇ ceh maˇ heˆ naˉ neˬ le, teˇ co-e ve awˬ pon naˉ neˬ le, yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ pon teˇ co-e yeˬ chehˇ tuˬ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ awˉ lawˉ peuˬ hawˉ hk'aˆ te hpanˍ ve tehꞈ maˍ laˇ ve. Hawˉ hk'aˆ te hpanˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, liꞈ hpu awˬ hk'aw chehˇ tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve htaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, Aˍdanˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ leh, yawˇ htaꞈ kuiˬ ve yawˇ htaꞈ hawˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ te hpanˍ leh, yawˇ geh awˬ shiˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi lehˬ lehˬ, ngaˬ ve awˬ mvuhꞈ ku awˬ hk'aw ve awˬ mvuhꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ k'oˆ leh, daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Oˇ hk'e ve htaꞈ te g'uiˬ laˇ leh, G'uiˬsha Aˍdanˍ geh lo shiˍ g'uiˬ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, chehˇ ve cawˬ ve awˬ ti kaꞈ maˇ ca shuˍ daꞈ leh, yawˇ huiˉ maˬ mawˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ awˬ teˇ peꞈ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ kaˍ vuiˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ, heuˆ daꞈ ve pawehˇ k'oˆ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˆ hk'aw chaw ceh tiˉ, teˇ hk'aˆ hk'aw chaw tiˉ heuˆ daꞈ ve, teˇ hk'aˆ hk'aw chaw tiˉ laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve chi, ciˉ ciˬ maˇ mawˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˉ ciˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ htaˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ law k'o, heuˆ daꞈ ve k'oˆ laˇ kaꞈ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˆ hk'aw chaw maˇ ca heuˆ e mawˬ le. A shu yawˇ hk'aˆ hk'aw ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi hk'e le ve htaꞈ heuˆ daꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ciˉ caˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˆ awˬ hk'aw ca heuˆ k'ai ve kaꞈ, ciˉ ciˬ maˇ mawˬ ve yoˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw ceh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh maˇ heˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve nyiˇ g'aˇ kaꞈ le, Laˇ meˬ leh, yawˇ hui maˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nawˬ hui maˬ htaꞈ gu laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ to lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, tawˇ hkawˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ to hkawˇ maˇ k'oˆ pa haˉ cawˬ g'a caˉ daꞈ leh le hk'a dehꞈ yehˇ maˇ g'a ve le. Na g'a ve hk'e le ceh hpehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kanˉ awˬ hk'aw k'awˇ laˇ lo k'o hk'a dehꞈ yehˇ maˇ g'a ve pa taw le, g'a nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve a. Lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hpawˇ yawˇ ve chaw haˉ paˍ caˉ daꞈ leh, tawˇ hkawˇ yehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ, chaw ceuˬ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ kaꞈ, laiˉ ceuˬ shiˍ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ oˬ ve mvuh ve le, laiˉ ceuˬ hpawˇ te g'a ve a, chiˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ to caˉ daꞈ leh ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ le, chi hk'e ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ k'awˇ laˇ k'o, ponˬ aˉ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ k'o a yeˇ maˇ uiˍ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ awˬ to le, jiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ leh shu kanˉ te ve a mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu geh gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ cawˇ law dawˇ ve le. Shu hk'e le, shu ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yehˇ g'a tuˬ, shu hk'e le shu ve chaw ceuˬ hk'aw kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ ve a dawˇ mawˬ la ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Caꞈ caˉ daꞈ leh tawˇ hkawˇ hpawˇ k'awˇ laˇ yoˬ law k'o, yaw g'a ve, na g'a ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o sheˍ hk'a biˇ k'ai maˇ g'a ve a pa taw le, tawˇ hkawˇ hpawˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh htaiˇ liꞈ htaiˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ maˇ g'a naˉ le, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh lawˬ hkawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi na g'a ve hk'a suh lonˉ le, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ ve heuˆ daꞈ ve pawehˇ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, daꞈ kehˬ ve pawehˇ tehꞈ ngaˬ hui g'a shawˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shawˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a shawˍ ve le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve maˇ heˆ ve yoˬ law k'o le, ngaˬ hui jeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ daꞈ ve htaꞈ le G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw le yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e le yawˇ huiˉ maˬ chi awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ heˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e yawˇ huiˉ maˬ lehˬ awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ chawˇ k'awˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ meuˆ daꞈ jaˇ ve teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to ve awˬ lawn a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn a yeˇ uiˍ ve maˇ k'oˆ, pa haˉ cawˬ ngaw ngaw ve awˬ ceuˬ law k'o, awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ maˇ heˆ k'o, hto piˇ maˇ haˆ le, k'oˆ piˇ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve k'o, chi awˬ teˇ co-e awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma ve pa haˉ cawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ pa haˉ cawˬ ve, awˬ miˇ ma pa haˉ cawˬ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh ga daꞈ tuˬ, teˇ geh k'oˆ daꞈ leh jeˬ daꞈ leh hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ co-e awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ co-e awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e ve pa haˉ g'a pfuhˇ kaꞈ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ chi yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ leh yawˇ awˬ miˇ ma geh laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ yuˬ caˉ daꞈ piˇ a ve, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ te hpanˍ ve awˬ hpawˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi le, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ G'uiˬsha gu a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ leh le, chi hk'e oˇ hk'e awˬ lawn tawˆ la ve pa haˉ, chi hk'e oˇ hk'e maˇ te puiˉ, kanˉ maˇ te puiˉ, fuˍ maˇ ca puiˉ, awˬ miˇ a maˇ haꞈ puiˉ, awˬ miˇ a hkawˇ maˇ na puiˉ k'oˆ k'o, Vaiꞈ le awˬ suhˉ k'awꞈ hui g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve le, ngaˬ hui awˬ pa e le chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a taˇ leuˉ piˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a taˇ leuˉ piˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a taˇ leuˉ piˇ. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ ga piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ yuˬ caˉ daꞈ piˇ a ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e k'o ngaˬ hui le daˇ miˬ leh ce htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, G'uiˬsha lehˬ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ te co-e yehˬ k'ai tuˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha gu aꞈ laˇ ve kanˉ hk'a teˇ maˬ biˇ la ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha gu aꞈ laˇ ve kanˉ hk'a biˇ la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ huiˉ maˬ lehˬ yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, te co-e awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve pa haˉ g'a hpfuhˇ kaꞈ, nawˬ huiˉ maˬ lehˬ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ g'a leuˉ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh shaˉ hkiˆ te la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, yinˉ tcuhˉ a ve k'oˆ hk'e le hpehꞈ ve naˉ, yinˉ tcuhˉ a ve maˇ k'oˆ kaꞈ conˬ dawˇ a ve naˉ ne le. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ ca te maˇ hpehꞈ-o ve naˉ le, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ maˇ maˇ a laˇ ve yoˬ law k'o le, ca te maˇ hpehꞈ-o ve. Hk'e k'o heh hpawˇ heh kuiˬ ca ve maˇ k'oˆ, ciˬ hkuiˉ ca ve, ti mi tawˍ ca ve k'oˆ hk'e le yoˬ le, oˇ htaˇ chaw mawˇ co-e yoˬ law k'o, teˇ g'aˇ leh hpawˇ maˇ laˇ leh teˇ g'aˇ leh te aˉ laˇ-oˬ law k'o, teˇ g'aˇ ca te maˇ hpehꞈ-o ve naˉ ne le. Te puiˉ law k'o awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yinˉ tcuhˉ a ve hk'e le hpehꞈ ve k'o naˉ, yinˉ tcuhˉ a ve k'oˆ laˇ k'o, chaw ca te maˇ hpehꞈ-o ve naˉ ne le, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ ve yoˬ law k'o, yinˉ tcuhˉ a ve k'oˆ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh laˆ miˬ ve awˬ hpawˇ lehˬ ce hpehꞈ ve yoˬ. Ce ve awˬ miˇ ma lehˬ laˆ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yinˉ tcuhˉ a ve k'oˆ hk'e le, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Conˬ dawˇ a ve k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ, conˬ dawˇ a ve, conˬ dawˇ a ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, conˬ dawˇ a ve k'oˆ laˇ k'o chi hk'e le ve yoˬ le, le hk'a sheˍ le chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, shu te tawˆ a laˇ ve liꞈ a yuˬ law k'o, shu a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ k'o nehˬ maˇ te maˇ hpehꞈ le. Shu te tawˆ a ve liꞈ a yuˬ law k'o, shu a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ ve yoˬ law k'o nehˬ maˇ te maˇ hpehꞈ. Conˬ dawˇ a ve le, shu ve conˬ hk'a dehꞈ cawˬ a ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le awˬ ha chi ve yaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi ve geh a hkaw-anˬ g'a lawˬ ve yoˬ nehˬ maˇ te gaˇ k'o, yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ k'o te maˇ hpehꞈ. Chi ve hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ le, yaꞈ nyi nawˬ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ lehˬ, yinˉ tcuhˉ a ve leh conˬ dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve k'awꞈ k'ai tuˬ ve oˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve naˉ, awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ co-e ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ k'ai tuˬ, yinˉ tcuhˉ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, teˇ co-e ve awˬ hk'aw lo conˬ dawˇ a laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o le hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ nu ve chaw aꞈ le k'awꞈ heuˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve tehꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yinˉ tcuhˉ a ve conˬ dawˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ heuˆ daꞈ peuˬ ve yoˬ. Yinˉ tcuhˉ taˍ peuˬ ve yoˬ. Conˬ dawˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ law k'o le, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ heuˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ law k'o le, awˬ kaˍ awˬ nu ve hawˉ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yinˉ tcuhˉ leh conˬ dawˇ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yinˉ tcuhˉ taˍ leh conˬ dawˇ peuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ k'awꞈ heuˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, heuˆ daꞈ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, heuˆ daꞈ ve pawehˇ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ le, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yeˬ teˇ co-e yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha yinˉ tcuhˉ ve, G'uiˬsha conˬ dawˇ ve nawˬ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ a hpehꞈ peuˬ ve tehꞈ, G'uiˬsha yinˉ tcuhˉ leh conˬ dawˇ peuˬ ve nawˬ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e k'o, awˬ nu ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Awˬ nu lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ g'a yeˬ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka tiꞈ g'a yeˬ ve, ka tiꞈ g'a yeˬ ve k'oˆ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ka tiꞈ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ka tiꞈ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ ve yoˬ law k'o, ka tiꞈ yeˬ g'a tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve le, ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo, laˇ miˬ leh le, ceˬ yawˇ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve yoˬ, heuˆ daꞈ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ heuˆ daꞈ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'o awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ huiˉ maˬ ka tiꞈ g'a te ve yoˬ. Ka tiꞈ te-a ve hk'e le, yawˇ huiˉ maˬ ve ka tiꞈ chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'ai maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hk'e g'a chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ka tiꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ huiˉ maˬ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ g'a yeˬ ve le. Ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ peuˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ peuˬ ve kaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˉ lawˉ peu laꞈ k'awꞈ toˆ leh heuˆ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ka tiꞈ te-a ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awˆ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ka tiꞈ te-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ, haꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, leuˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ka tiꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Laꞈ k'awꞈ maˇ tawˆ huˆ taˍ ve hk'aˬ hk'e ve hawˉ hk'aˆ leh hk'aˬ hk'e ve yaˇ miˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ geh zuhꞈ daꞈ tuˬ ve caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ leh maˇ heuˆ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, teˇ geh zuhꞈ leh teˇ geh awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh te ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo haˉ chaw haˉ paˆ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ le. Cawˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ taˍ ve k'oˆ ve yaˇ miˇ lehˬ le, awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ geh le, k'awꞈ k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ leh shiˍ k'oˆ ve chi a cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Laꞈ k'awꞈ toˆ leh heuˆ daꞈ-oˬ ve yoˬ law k'o le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ law k'o, awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ geh awˬ nu ve yaˇ miˇ geh daꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ tuˬ, tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ tuˬ k'oˆ ve chi lawˬ, shiˍ a cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, a hkaw-anˬ cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, nawˬ huiˉ maˬ lehˬ teˇ co-e ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ huiˉ maˬ awˬ to hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'e le, ka tiꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ka tiꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, awˬ nu ve yaˇ miˇ htaꞈ naꞈ uˉ k'awꞈ te tuˬ, awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ htaꞈ naꞈ uˉ k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve, shiˍ a cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, ngaˬ ve awˬ hpawˇ lehˬ ceh teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ daꞈ miˬ teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ le le, ngaˬ ve awˬ hpawˇ lehˬ ngaˬ yaˇ awˬ pa teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ miˇ ma lehˬ ngaˬ yaˇ awˬ e teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ ngaˬ g'a shawˍ ve yoˬ. Awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, awˬ nu ve yaˇ miˇ htaꞈ naꞈ uˉ k'awꞈ te tuˬ, awˬ lawn k'awꞈ te tuˬ le, awˬ chawˇ meuꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw dawˇ nyi tuˬ ve shiˍ a cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e ve maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve pawehˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ leh yehˬ k'a awˬ suhˉ le, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui le G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve leh, ngaˬ hui ka tiꞈ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, ngaˬ hui ka tiꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve kaˉ naˉ uiˍ ve 4 kaˉ neˉ 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve lehˬ le, nyiˇ g'aˇ ve hk'e taw maˇ gaˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te ve lehˬ, nyiˇ g'aˇ kanˉ te-a ve hk'e le maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ zuhꞈ ve htawˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ geh zuhꞈ ve hk'e le lehˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve lehˬ, dawˇ haˍ jaˇ ve cawˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. A shu htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve lehˬ, lehˬ la maˇ g'a ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'a dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ leh teˇ geh tzuhꞈ ve yoˬ law k'o, lehˬ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve le. Chi pa taw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o kanˉ te ve kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ kehˉ nyiˇ g'aˇ te ve lehˬ, awˬ bon g'a maˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o maˇ biˇ lawꞈ ve tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o maˇ biˇ lawꞈ. Chi htaꞈ pa taw le, nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ k'o biˇ lawꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ shiˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ k'awꞈ toˇ leh, heuˆ daꞈ tuˬ ve kanˉ hk'a shuˍ teˇ maˬ gu tawˆ la ve, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Aˉ caꞈ hkeh k'oˆ ve, teˇ caꞈ tiˉ k'o g'awˬ a k'o cheˇ e tuˬ yoˬ le. G'awˬ a k'o cheˇ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, nyiˇ caˆ shehˆ caˆ leh teˇ geh hawehꞈ daꞈ laˇ k'o le, awˬ dawˇ pui te laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e te g'awˬ kaꞈ maˇ ca cheˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ caˆ shehˆ caˆ ve law k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ cheˇ k'ai puiˉ k'oˆ ve, teˇ caˆ tiˉ yoˬ k'o cheˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ pawˆ ve law k'o, awˬ hpawˇ nyi ma luˬ htaˇ, awˬ miˇ ma lehˬ awˬ hpawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ awˬ miˇ ma nyi ma luˬ htaˇ, awˬ hpawˇ lehˬ awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ dawˇ haˍ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ k'o dawˇ sha ve, teˇ g'aˇ dawˇ haˍ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ k'o dawˇ sha ve, teˇ g'aˇ paiˍ htaˇ teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ piˇ k'o awˬ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ hpawˇ paiˍ htaˇ yoˬ law k'o, awˬ miˇ ma awˬ g'aˇ piˇ leh ga piˇ cawˬ tuˬ piˇ k'o awˬ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ miˇ ma paiˍ leh g'a nuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ ga piˇ cawˬ tuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve le k'o, aˉ caˆ hkeh shehˆ caˆ leh g'awꞈ daꞈ laˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ g'awˬ tcuh laˇ kaꞈ maˇ ca g'awˬ chiˆ g'a le. Ngaˬ hui chaw mvuhˇ g'a ve teˇ g'aˇ le le law k'o, ca g'awˬ chiˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ caˆ tiˉ ve law k'o g'awˬ chiˆ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve yoˬ law k'o le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'oˆ gaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Hk'aoꞈ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ le, yaˇ miˇ mawˬ ve hk'aoꞈ k'ai kaꞈ hawˉ hk'aˆ mawˬ ve, chi hk'e le ve htaꞈ caˉ daꞈ leh paiˍ la ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˉ caˆ hkeh shehˆ caˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ caˆ shehˆ caˆ yoˬ law k'o, maˇ ca paiˍ k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ leh, yehˬ k'a taˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hkuiˉ puiˍ teh leh, ka tiꞈ te taˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ shaˉ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ law k'o le, yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'e laˇ k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ka tiꞈ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ka tiꞈ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve yoˬ law k'o le, ngaˬ hui aˉ caˆ hkeh shehˆ caˆ g'awꞈ taˍ ve yeˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ka tiꞈ piˇ daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, awˬ hpawˇ yoˬ law k'o, awˬ miˇ ma ka tiꞈ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ, awˬ miˇ ma yoˬ law k'o, awˬ hpawˇ ka tiꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aw lo le, hawˉ hk'aˆ paˍ g'uˇ suhˍ g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. ข้าพเจ้าเจ ขอสัญญาต่อหน้าพระเจ้า และทุกคนที่นี่ว่าจะรักและเคารพ ดูแลละหมี่ในทุกๆวันของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นยามสุขหรือยามทุกข์ ยามมั่งมีหรือยามยากจน ยามเจ็บป่วยหรือยามสุขภาพดี ข้าพเจ้าจะยืนเคียงข้างและสนับสนุนเธอเสมอตลอดชีวิตของเรา แล้วก็ข้าพเจ้าละหมี่นะคะ ฮัลโหล ขอสัญญาต่อหน้าพระเจ้าและทุกคนที่นี่ว่าจะรัก เคารพและดูแลเจ ในทุกๆวันของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยามสุขหรือทุกข์ มีหรือยากจน เจ็บป่วยหรือว่าสุขภาพดี ข้าพเจ้าจะยืนเคียงข้างและสนับสนุนเจ ตลอดชีวิตของน้ำหมี่ค่ะ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ขอบคุณค่ะ ข้างไหน ข้างขวา Chi teˇ hkui caˉ daꞈ leh le, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh le, yawˇ huiˉ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ caˉ daꞈ leh, laꞈ k'awꞈ toˆ leh heuˆ daꞈ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˉ hkiˆ te la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw teˇ geh bon lawˬ piˇ sheˍ le. Teˇ geh yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ piˇ shaˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ tehꞈ ve, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hoˉ kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chaw ceuˬ maˇ shu daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ teˇ geh yawˇ htaꞈ keu daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ keu daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve nyiˇ g'aˇ teˇ geh G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkanˍ yuˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ geh yehˬ k'a taˇ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laꞈ k'awꞈ toˆ leh heuˆ daꞈ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, yawˇ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ka tiꞈ piˇ daꞈ taˍ ve a caˉ daꞈ leh haꞈ shaˉ leh awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw jeˬ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ yuˬ hpaˆ tuˬ a hkaw maˇ cawˬ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, yawˇ huiˉ maˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ leh ve htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai kuiˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a taˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw yonˍ yuˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la g'a tuˬ, nawˬ yawˇ huiˉ maˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ-oˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ la ve yoˬ. Daꞈ miˬ ve awˬ hpawˇ ce lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha leuˉ leh kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ la ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo yehˬ k'a chi teˇ maˬ ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a kaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon shiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ k'awꞈ naꞈ laˇ leh, yehˬ k'a awˬ suhˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ sheˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpu htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw dawˇ law leh bon lawˬ puiˉ ve, lawˬ hkawˇ leh chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ la g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a tuˬ bon naꞈ piˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo caꞈ la ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ keu daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ laꞈ sheh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo caꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. สินสอด teh te ce ma. สินสอด teh te ce. Teh te ce. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aw lo le, ngaˬ hui yawˇ huiˉ maˬ caˉ daꞈ leh le, awˬ lawn k'o le, chi hk'e le uiˍ ve pawehˇ hk'a dehꞈ dehꞈ te maˇ g'a pa taw le, tawˇ hkawˇ yehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve pa taw le, hk'e k'o, laꞈ peˍ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ yoˬ le. Laꞈ peˍ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ le, laꞈ peˍ chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ tuˉ nehˇ a ve awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve pa taw le, caˉ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw le, hk'e k'o chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ huiˉ maˬ ve, nawˬ huiˉ maˬ haꞈ daꞈ ve kaꞈ le, laꞈ peˍ chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, caˉ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, teˇ geh teˇ co e haꞈ leh yeˬ k'ai tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ heˆ chi hk'e te paw taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'o chi ve lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ka tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ le, laꞈ peˍ chi ve leh yawˇ geh cawˬ ceh ceh k'o, yawˇ lehˬ awˬ hpawˇ cawˬ ve tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ g'a tuˬ, chi hk'e awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ htawˇ kaꞈ le, laꞈ peˍ chi ve leh yawˇ tcuhˉ a ve ceh ceh k'o, yawˇ awˬ miˇ ma cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ka tiꞈ piˇ daꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ leh heuˆ daꞈ ve pawehˇ aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le, teˇ geh k'awꞈ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ hpawˇ hpawˇ laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, tawˇ yaw gaˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa e le, tawˇ yaw gaˇ k'o chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. ผม พี่น้องมาเป็นสักขีพยานเนาะ ผมก็อยากจะแปลว่าอาจารย์เขาพูดอะไรไปบ้าง เพราะว่าพวกเรามาก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมจะแปลเป็นสั้นๆ นะ ตั้งแต่เริ่มนะครับ ก็มีการอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับ จากบัญญัติจารย์บทที่ 4 ข้อ 9 ถึง 12 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับ เริ่มแรกนะครับ อาจารย์บอกว่า การแต่งงานหรือการหาครอบครัวใหม่ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าจำเป็นเลยมีการแต่งงาน หรือไม่ทำไม่ได้ก็เลยทำ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่ว่าการแต่งงานนี่เป็นการเริ่มต้นของครอบครัวใหม่นะครับ ซึ่งพระเจ้าได้ประทานนะ บุคคลที่เป็นคู่อุปถัมภ์ให้กับเรานะครับ ก็คือผู้หญิงก็จะมีคู่อุปถัมภ์เป็นผู้ชายนะ ผู้ชายก็จะมีคู่อุปถัมภ์เป็นผู้หญิง คู่อุปถัมภ์หมายความว่ายังไงครับ คู่อุปถัมภ์หมายความว่า เราสองคนนั้นจะต้องเป็นคนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ คอยค้ำจุนกันนะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะ อันนี้ แล้วก็ยกตัวอย่างในพระวจนะของพระเจ้าก็คือตั้งแต่อาดัมและเอวานะครับ พระเจ้าได้สร้างอาดัมขึ้น แล้วก็ได้เอาซี่โครงนะครับของอาดัมมาสร้างเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นชายะหรือชายาของอาดัมนะครับ ก็เป็นภรรยานะครับ ในการแต่งงานนะครับ สิ่งที่พระเจ้าได้อวยพระพรให้มีก็คือสถาบันที่สำคัญที่สุดคือสถาบันครอบครัวนะครับ เป็นสถาบันแรกที่เราจะเห็นในสังคมก็คือเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อครอบครัวมีความเข้มแข็งนะครับ มีความรักมั่นคงนะ ทุกคนนะครับ จะทำให้ครอบครัวนั้นเข้มแข็ง แล้วหลังจากที่ครอบครัวเข้มแข็งนะครับ ชุมชนก็จะเข้มแข็ง และจะนำพาไปถึงประเทศชาติก็จะเข้มแข็งไปด้วยนะครับ ถ้ามีครอบครัวที่ดีนะครับ หลังจากที่สองคนมาวันนี้มาแต่งงานด้วยกัน แล้วก็มีพวกเราที่มาที่นี่นะครับ ล้วน นะครับ ทุกคนที่มาที่นี่ เป็นสักขีพยานว่าสองคนนี้ได้เป็นครอบครัวใหม่แล้ว ได้แต่งงานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่นะครับ ที่จะไปให้แยกกันไม่ได้นะ ในพระคัมภีร์บอกไว้อย่างนั้นว่า ห้ามให้สองคนนี้แยกกันนะครับ ยกเว้นจากว่าความตายเท่านั้นที่จะมาพลัดพรากจากกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพระวจนะหลักสำคัญนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีทั้งสองคน แล้วก็มีต่างคนต่างมีแหวน ซึ่งแหวนเนี่ยมันไม่มีรอยต่อนะครับ ก็เหมือนกับเป็น ขอให้เป็นความรักของทั้งสองคนที่ไร้ เขาเรียกว่าไม่มีรอยร้าวรอยอะไร แต่ว่าเป็นแหวนวงเนี้ยมันไม่มีรอยต่อ เพราะฉะนั้นขอให้ความรักของทั้งสองเนี่ยรักกันตลอดไปแบบแหวนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปสั้นๆ ให้พวกเราได้ฟังนะครับ เห็นแม่จะพูดใช่ไหม ใช่ใช่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ แม่ แม่พูดอะไร แม่อวยพร อย่าร้องไห้นะ ไม่เอา สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็ญาติทุกคนนะคะ Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ ve laꞈ sheh caˉ laˇ ve ceˇ mehˍ. มีลูกชายอยู่คนเดียว เขาไต่ขึ้นมาสูงมาก ภูมิใจมากนะคะ ที่มาเจอสาวสวย แกร่ง ขยัน นะคะ ก็ภูมิใจนะคะ Le yawˇ cawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ yaˇ paˍ cawˬ uiˍ la leh le, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma naˉ le Laˇ huˍ ma htaꞈ g'a leh yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ mehˍ. ยังไง ยังไงแม่ก็ขอฝากลูกชายแม่ไว้กับผู้ใหญ่ทางด้านนี้ด้วยนะฮะ ถ้าเห็นยังไงก็ผิดถูกยังไงก็ช่วยแนะนำให้เขาด้วยนะคะ Hk'e k'o chaw paˇ oˬ ve le, yaˇ miˇ ma paˇ oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ a laˇ ve ceˇ le. Maˇ cawˇ tuˬ mawˬ law k'o, yehˬ k'a hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le awˬ g'aˇ piˇ maˍ piˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Yawˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ ma haꞈ yuˬ ve k'o naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ law k'o le awˬ hkuiˉ ma haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o yawˇ yaˇ paˍ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve ceˇ hk'e te yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw paˇ oˬ ve ngaˬ saˍ ma kaꞈ le, shu yaˇ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ mehˍ le, shu yaˇ paˍ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ pa e kaꞈ haꞈ jaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw paˇ oˬ ve ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma kaꞈ le yawˇ kaꞈ nyi ma daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma tawˇ k'o le hk'e k'o, ngaˬ dawˇ ve yawˇ maˇ kaꞈ yehˬ k'a hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yawˇ le ngaˬ saˍ ma tawˇ k'o bon yaˇ hpehꞈ awˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ chaw bon yaˇ maˇ hpehꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ bon yaˇ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, chaw ve hk'aˆ hk'aw lo hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a le, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a. Hk'e k'o, awˬ pi kaꞈ awˬ hkuiˉ ma haꞈ yuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ naˉ le, Htaiˇ chaw ve awˬ liˇ le yaˇ miˇ lawˬ ve k'o naˉ le, yaˇ miˇ lawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ pa e htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve naˉ le, awˬ ha tcuhˉ hpaˍ ve k'o, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ hpaˍ ve, oˇ paˇ ce ce, oˇ paˇ ce ce, ngaˬ hui paˍ ngaˬ hui maˬ e. Yaꞈ nyi chaw meuˇ daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a chaw teˇ hpaˍ hk'e le te leh teˇ geh yawˇ maˇ geh g'a ka ha lehˬ piˇ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ maˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui Htaiˇ chaw ve awˬ liˇ le yaˇ miˇ lawˬ ve k'o naˉ le. แม่ พ่อแม่ใช่ไหมคะ พ่อแม่ของละหมี่เนาะ Nawˬ hui ma laˇ miˬ awˬ pa e yoˬ laˇ ceˇ e k'oˆ tehꞈ e, ใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าบ้านนี้มีลูกสาวสวย Yawˇ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve nawˬ yehˬ k'a hk'aw daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ cawˬ ve tehꞈ g'a kaˇ ve ceˇ. ขยัน แกร่ง แข็งแรง Kanˉ te ca puiˉ jaˇ ceˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. ลูกชายก็ค้นหามานานนะคะ แล้วก็มาหาที่สูงมากๆ Te leh yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ g'a caˇ laˬ leh awˬ mvuhˇ caˇ kuiˬ ca mawˬ e ve law ceˇ. Mvuhˇ caˇ kuiˬ cheˇ kuiˬ ca mawˬ e ve law ceˇ. ยังไงวันนี้ก็มีของเล็กๆ น้อยๆ มาให้คุณแม่ K'o yaꞈ nyi kaꞈ yawˇ kaꞈ a ciˉ cehˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ pa yaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le. ยังไงก็ฝากลูกชายเอาไว้ทางด้านนี้ แล้วก็ขอลูกสาวเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ K'o yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ nawˬ hui a laˇ ve ceˇ hk'e te leh nawˬ yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ lawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o paˇ awˬ pa yaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve le. Cawˬ nawˉ ma piˇ laˇ ve ceˇ. Taˇ k'awꞈ hk'aw piˇ ve laˇ. ขอบคุณมากค่ะ Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Nawˉ ma maˇ k'oˆ tuˬ cawˬ le naˍ, k'oˆ piˇ heh, nawˉ ma kaꞈ ciˉ k'oˆ piˇ, ngaˬ laˇ uˬ hkawˇ hteˇ hkawˇ k'awꞈ hk'aw piˇ a k'oˆ piˇ. Haˉ yaw piˇ, haˉ yaw piˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ g'a ga ha lehˬ laˇ ve. ดีใจมากที่ทุกคนได้มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e le le, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve chaw, chaw yaˇ maˇ suhˍ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ suhˍ ve, hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ leh, a lo, maˇ shiˍ kaꞈ k'oˆ jaˇ. พ่อบอกว่าพ่อดีใจมาก การที่จะมีลูกจะมีคู่แบบนี้นะคะ พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ Maˇ hpehꞈ la jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha bon taˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ naˇ, dawˇ leh chi hk'e gu hpu mawˇ g'a hpehꞈ la ve chi kaꞈ G'uiˬsha bon naˇ, chaw yaˇ ca te puiˉ ve maˇ heˆ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. ก็อยากจะขอบคุณทางฝ่ายเจ้าบ่าวด้วย ขอบคุณมาก พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมให้เราได้เป็นดองญาติกัน เป็นญาติพี่น้องกันในครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วขอบคุณทุกอย่าง พ่อปลื้มใจพูดไม่ออก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ Awˬ bon jaˇ le, ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ le, ngaˬ hui kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve, ngaˬ hui laˇ miˬ awˬ pa k'oˆ hk'e le, maˇ mawˬ jaw a g'a mawˬ le, maˇ hpfuhˇ jaw a g'a hpfuhˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ hpehꞈ la jaw ve maˇ mawˬ jaw ve ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ, kanˉ hk'aˇ maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ leh g'a hiˇ suhˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui pawehˇ chi teˇ maˬ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui shiˍ daꞈ ka daꞈ ve a caˉ daꞈ leh, aˬ miˍ teˇ hkui k'o le, a shu awˬ viˉ daꞈ hk'a po k'oˆ piˇ hk'e le le, awˬ viˉ paˍ k'oˆ piˇ hk'e le, ngaˬ hui a g'a teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ g'a hpehꞈ k'oˆ piˇ a gaˇ ve le. Chaw yaꞈ nyi maˇ mawˬ jaw leh le, chi hk'e le ve a caˉ daꞈ leh g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Aˬ miˍ teˇ hkui hk'a dehꞈ meuˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, hk'e k'o chi hk'e le ve a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi g'a te laˬ ve teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw le te peuˬ hpehꞈ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Chi hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon le, awˬ viˉ naˆ bon pa bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo shehˍ laˇ sheˍ. ขอสวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวอธิษฐานพระเจ้าก่อน พระเจ้าอวยพรให้ทุกท่านครับ A pehˉ bon biˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh yaꞈ nyi hk'a geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ nyi awˬ naˉ yehˬ k'a teˇ ca hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htawˇ kaꞈ, vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ hk'aˬ hpaˆ feuˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ nyi awˬ naˉ yehˬ k'a ca ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a ga ha lehˬ leh gaˬ la te leh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ tcuh laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve hk'e le awˬ nyi awˬ naˉ yehˬ k'a awˬ suhˉ teˇ ca awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ tcuh leh bon lawˬ gaˇ ve. A pehˉ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ suhˉ leh teˇ ca k'awꞈ maˇ la tcuh laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon awˬ tcuh mvuh ve yoˬ. Yawˇ hui nehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ hui nehˬ ve nyi ma awˬ hk'aw gu g'a pa g'a leh hk'e nyiˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ-o chi teˇ pawˆ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ-o ve yoˬ tehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ yoˬ, ngaˬ kaꞈ chaw haˉ pa yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ lo k'o, ngaˬ hui nehˇ lehˬ nyiˇ g'aˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ-oˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ nyi ma laꞈ sheh caˉ taˍ leh teˇ geh yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, coˇ caˇ leh te ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ chi teˇ ca htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a hk'a biˇ hpehꞈ piˇ. Chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ kaꞈ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ leh, bon kanˉ suhˉ kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ. Mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve, ga piˇ puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ. Yawˇ hui nehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la piˇ, hpu suh mawˇ ceh cawˬ la piˇ. Teˇ ceuˬ le le yawˇ hui loˍ ve hk'e le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw tcuh leh bon lawˬ gaˇ ve, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ suhˍ la leh G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ suhˍ la g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ suhˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh k'awꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ teˇ ti teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ a leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ iˉ kuiˬ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ k'ai laˬ ve chehˇ ve cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ha lehˬ ha k'a cawˬ kaˬ lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon ha lehˬ ha k'a k'awꞈ iˉ ve yaꞈ k'aw haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ k'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ kaꞈ kuiˬ hk'e bon naꞈ la tuˬ tcuhˉ mvuhˇ leh lawˬ hkawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh piˇ ve lawꞈ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kuiˬ daꞈ ve hk'e bon naꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh A pa laꞈ sheh hk'aw tcuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Bon jaˇ leh bon lawˬ k'ai laˇ ve caˉ daꞈ leh, hk'e k'o yaꞈ nyi gaˬ la ve g'a ga ha lehˬ la ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ bon jaˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ paoˉ shehˍ ma le DJ le, a hkaw bon teˇ ca kaꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ le kaꞈ maˇ awˬ ve k'o yawˇ a saˍ laꞈ liꞈ haꞈ miˇ kuiˬ ve le hk'e kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ law k'o caˬ hkaˇ bon k'awꞈ hpehꞈ ve le yawˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma hk'aˇ suh. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, tawˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ yuˬ coˬ laˇ leh saˍ loꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo le, chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ leh k'awꞈ te laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ leh G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ le. Chi beuꞈ shehˇ htaˇ yuˬ law k'o, mawˬ daꞈ jaˇ ve le teˇ geh chehˇ ve yoˬ le, maˇ g'uˇ maˇ neˇ awˬ hk'aw lo le bon jaˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le te peuˬ ve awˬ pon bon jaˇ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon jaˇ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a muiˬ le naˍ baꞈ le 360 k'a taˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ chi teˇ maˬ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ le. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 360 le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ suhˉ laꞈ k'awꞈ caˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le, laꞈ sheh caˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o, chaw mawˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le g'a le, yaꞈ shu htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, yawˇ maˇ hto laˇ mawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi caˉ daꞈ leh hk'e k'o chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ iˉ shiˍ g'uiˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hkaoˍmonˇ iˉ shiˍ g'uiˬ hk'e k'o peuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh hkaoˍmonˇ caˇ leh iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ geh dawˬ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'a muiˬ le naˍ baꞈ 360 htaꞈ teˇ geh g'a tuˬ yoˬ. Hpehꞈ shehˍ hpaˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ caˇ daꞈ piˇ ve chaw nyi g'aˇ htaꞈ co co taiˍ taiˍ nawˬ hk'aw haꞈ daꞈ piˇ sheˍ. Co ha shehˍ hpaˇ-oˬ, yawˇ hui maˇ geh chehˇ sheˍ. Yawˇ hui ha k'a leh yawˇ peuˬ tuˬ g'a sheˍ. Dawˇ law ve hk'aw yawˇ hui g'uˇ yuˬ peuˬ tuˬ leh, yaˇ ehˉ hk'e nawˬ htaꞈ co peuˬ tuˬ g'a sheˍ. Dawˇ haˍ htaˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ sha piˇ-oˆ. Nyi ma sho sha htaꞈ k'awꞈ g'awˬ laˇ piˇ sheˍ. A shaꞈ leh htaˇ Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ yoˬ law k'o le, ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ kaꞈ htawnˍ hpehꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ sheh caˉ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh caˉ piˇ heˆ le yehˬ k'a shaˉ. Tawˇ hkawˇ maˇ yaw jaw g'a yaw mehˍ le yaꞈ nyi lehˬ. Bon a nyi le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ k'oˆ a nyi le, สวัสดีครับ teˇ g'aˇ k'oˆ a nyi, shu hkawˇ a yaw nyi le yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ leh ngaˬ hui kaꞈ hk'aw hk'oˆ tiˉ chehˇ ve yaw nyi le, hawˬ naˍ maˇ hawˬ naˍ. เอาเฟิร์สที่ไหน เอาลูกมาถ่ายรูปกับน้าก่อน มาเร็วลูก ลูกมาทั้งหมดเลยลูกมา เอามาถ่ายรูปกับครอบครัวก่อน เดี๋ยวให้ใครถ่ายให้ดีเนี่ย Awˬ bon te leh le teˇ g'aˇ le kaꞈ shu taˇ ngaˬ hui kaꞈ shaˉ leh k'a muiˬ lo k'oˆ te te laˇ ve caˉ daꞈ leh teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ k'awꞈ g'aw hpu laˇ sheˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ k'awꞈ g'aw hpu laˇ sheˍ shu taˇ k'a muiˬ le le kaꞈ shaˉ te laˇ ve caˉ daꞈ leh. Shawˉ teˇ shiˉ a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ tuˬ naˍ le ngaˬ hui shu teˇ a pa teˇ shiˉ le le mehˍ le shawˉ teˇ shiˉ a teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ a laˇ k'o. Yaˇ miˇ paˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ haˉ lo laˇ sheˍ ceˇ a. เอาถ่ายกับแม่ด้วย แม่ไปไหน แม่ไปไหนละ คุณแม่มาค่ะ ถ่ายรูปด้วยกัน เอา ย่าฝากคุณแม่ด้วยมา เอาถ่ายให้ หมดแล้ว เอาลูกมาย่อข้างหน้า เอาลูกมาย่อข้างหน้า เอาย่อ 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 เอาค่ะ เด็กๆ ย่อ ใส่ย่อ เด็กๆ โอเค โอเค เด็กๆ มา มาลูก มา มาตรงนี้ มาตรงนี้ เอาย่อ เอาย่อ เอานะ ย่อ เอา mini heart ให้หน่อย ไปหน่อยนะ เจ็บเข่า โอ้ยแม่ เจ๊เกียรติเลี้ยงไหวหรือเปล่า โอเค อ่ะ เม็ดไทยปะ เอา แม่พูดเอาเองเลย ขอ ชาวบ้านพ่อถมมาแล้วชื่อว่ากัน ก็ยังดีกว่าเหรอ เพราะเราถ่ายรูปกับเขาหนึ่งครอบครัวหนึ่ง เพราะเรายังไม่ ลูกครอบครัวพวกเรา หนาวอะ หาแล้วหาไม่เจอ บ๊ายบาย